Никонорова София, тӑваттӑмӗш класс, Юманайри вӑтам шкул. Денис Гордеев, пӑравус. Пукан ҫине пукан, ку ӗнтӗ пӑравус. Пӗчӗк руль тытакан, асту, пуҫна ан ус. Хаваслӑ машинист, пӑхать инҫе-инҫе. Ванюш мӗскершӗн эс йӗретӗн айккинче? Йӗме салтак ҫук мар, руль чӗмесмест ӑна. Калать вӑл Петюка, вылясшӑн ху кӑна. Ванюш халь руль тытать, асту, пуҫна ан ус. Епле ыткӑнать хаватлӑ пӑравус. Ванюш, ҫитетчӗ чар, часрах ан эп ларам. Ванюш, аннашӑн мар. Петюк тӗртсе ярать. Хӳхлеҫҫӗ иккӗн тан. Ҫимун пичче кулать. Татах тутӑр пукан, ик пӑравус пулать.